Avuxeni mulundzi. Apela jambu va vita khalanga. Mthondolofani wa kancilava ololi loko va olola wa tshoveka. Wo olola hi mbita ya nyama. Va yeche mranga phanda va yeche. Ala mranga phanda ala. Makhandya nsinya machika hi ravi. Mudyi wa swipame na mihandzu. Loyi a dyondziseke valungu ku tshama exitulwini. A swi hlamarisi na loko a te na nhompfu ya mina I nhompfu ya valungu. President Mayengani wa vulavula n'winyi wa Gaza. Loko mintirho yi nga vulavuli hina hi ta yi vulavurisa. Ndza ku losa khalanga leyi I n'hweti yakho ya ku velekiwa. Ndzi pfumelele ndzi ku phata hi ku tiphina wena koxo ya mafemani na mama yina. Ndzi heleketa mikhenso. Hi khensile vunanga byakho lebyi ningeniseke vamatiko hi xivutiso xa ku a mi lava ndzi mi endlela yini. Yo khalango ndzi nga rivali no vuyisa. Vuya khalanga hakunene na wa ka vuyisa. Hi vuyisa degree ya ku leyi swekiweke hi poto ra galaza kusuka eUniversity of Johannesburg n'wexemu. Phela degree yi fana na nandzu a yi boli naswona a yi yi malembe hambi ho yi tlangela siku na siku khalanga twana mina ndzi lombe tindleve ndzi ku hlevela na hina vaseketeri vako ha karhi ha landzelela mikondzo ya ku leyi kombisa leswaku dyondzo a yi lumi phela dyondzo yi fana na vukati a yi chacheriwi marhonyi khalanga ta le mbilwini I mantutu vana va tavasi ku hlaya tona I nyimba ku kukumuka ndzi pfumelele ndzi hundzela emahlweni ku titivisa ni nga se hundzisa tin'hweti ta 9 mina ndzi langutani wa rikhozi wa barile makula nkondzo kandzela ku nga na dyandza ivi ku baleka nhlangasi mukhotsi wa tifutsi wa le nyamatsi wa rivisi wa rivengo na vanhu n'wa byarule n'wa ngeche n'wa nyamatse n'wa khoto wa ku huma le ka nyimba ya ka ntimeni ikomu Beni Mayengani.